Както ме Dios la șoca pacea Христоски, Dios de veniltume, me bușova ma Rusalino, me va na Cangiri na Belgini, amare Cangiri si roi de roi, na Anvers. Ama va se gafto me va sota pacea de Devleski, na vorba de Devleski. So sas ma pe moroilo. Tu che prala, tu che peo ca diches. Ama se gafto sa ni Bibla, ca jubli ca sas nas pali du chudui berch. En sacerdat la Cristo. Ama rodelo Cristo Jesus, de dumi berch tal pale ci paro geloinke, sakadelo. Tu prala, tu peo ca diches sakana. Kamaf te penat che pa pacea de Christoski, tu te sad nas palo prala. Tu peo te sad nas pali. Tu te penes tu che ci biris de savana c'è problema. Me penat ca gest che sig del ne c'è problema ca sa stareltu. Sig del ca sa vazeltu. Sig del ca sa biniltu. A gest tu ca diches ca lo video o del sitas valtu. A cana ana nave Jesus sosko. Sa se jubli prala. Peo ca sa nas pali du chudu berch. Ca tibiri la skole che sa starel la con nas palimo. Du chudu berchas garadi ane pescoquer. Du chudu berchas ane manush avri. Tibiri la tavel ca ane manush che sa chudini ca tale manush. Sa nas palimo che durona sta per le manush che ne kudo zeto hanno zeto judivisco sas che dona svanimo e sai sapene per vorba le devleski penel ci camar de penal la romanesca mais sas en sueur sas que dona svanimo la chaves con las falimosas tanashti avelas an el manush ku di jubli sufrindas ku di jubli khalas butkino te sastol mais jes a shundas pasha de devlesko o Jesus o Cristo che naquel Avilas va con la coqueta maladas en la cobuda. Sarajis que avel calivor batuque, khala teo, te malavel alecho ilo, te putrecho ilo, le Christos que. Kudona juvia kavilas, te maladas, e kral, avec pei tu marqué dans la Bible qu'on avilas, te malavel en la cobuda, te depenel, ko Cristo naquel ajes, ushti ta a, que sajes te sastos, ajes tu que fenelo Cristo, khala teo, que si te sastarel. Kud j'oublie a chundas ko Cristo naquel en la Galilea, t'as un clos. Dacă jubli pendas, trebuie că gada si te zbat, că se sasto, ananable Jesusos con Christos. Halleluja, ashun pala peyo. Zuma va jes vitu ta vri ana choker. Zuma vitu a jes ta mek cho problème sa ka mek tas ko jubli parce que ker ava vri. Ta jes si te sastos vitu ana cho problème. Si te sastos ana cho nas falimo, si te sastos ana chidu, si te sastos ana chi bucha que si ton ogindo, te chibiris te soves, chibiris ta ves, si tu perds stress, a Jesu Cristo naquel pasha tute, sa kana classe pasha kaki j'oublie, a Jesu Cristo si te sastarel tu, a shun so credas ka de j'oublie pala peyo, dan eso pendas, fergis que gada si te zbav, ka si te sastuva vanamoro nas falimo, a shun so credas ka de j'oublie, do Cristo pirelas, ka sas une foule ko char autour olesta, ka sas perdo manush autour olesta, si jana sa credas ka de j'oublie, si jana so pendas ka de j'oublie, menakli tas bandas de Christos que gada, ta canas bandas de Christos que gada, sastili ananavli Jesusos ko halleluja, janes o pendas o Cristo hala veyo, canas bandas ko de j'oublie, janes o sas ek barizor que la staravri analeste, janes o sas naskas bandas ek bas de Christos, naskas bandas va sur les Christos, mais janes o bandas les la copachamo halleluja, la copachamo as bandas ko hilo halleluja, a jes prala, a jes peyo. Vitu si tas balo Cristo, car tu si tas balo Cristo, tire pa chamasa, car si te sastos ananavli Jesusosko, janeso pendas o Cristo as bandas ma vai con, ta shagilas u do momento, ta kudi jubli pendas, eta mesim kas bandem tu Cristo, ta kudi jubli pendas mesim kas bandem tu, o Cristo pendas ake, peyo, san sasti, kas bandana, a jes sastila, na chonas falimo, ja, e san sasti, a jes pala peyo, kamap te penatike, o Cristo sastarel, o Cristo liberil, o Cristo del traio nevo. A jes, a ne canadien, kamaf te rudi tout ça. Ta kamaf tu ka dike sakana, te pachas, ta te putre choilo, ananave Christos con Jesus sosko. Pandar che akamansa, ta pacha, te a jeso del sastarel, ananave Jesus sosko. Pandar che akakana, ta putre choilo, ta pele devleske. Cristo, kamaf tas baktu mure inesa, mure pachamasa, que c'était ça stuva. Si te des magnevo traio, si te des magnevo de pa, ta si de kerjo nevo ane tute halleluja. A jes pandaf chi akamansa, ta choche vas mansa, que kamaf te gutito. Cristo murose la cana, con godi di ke la cana, con godi chodas peske vas, con godi pachondas, mangaf te sastaresle, ananavli Jesusosko, au nom de Jésus.
avec saste en able Christos ko le Yesus sosko sastar kongo de likel libéring kongo de likel binin kongo de likel akana dans le nom de Jésus. Amen. Le cap mani pachale de bleski dans le roi de Christos ko par delte binil tume. Amen.